Комін котр тлеснего гроспузан мишіма Іван Павлович Морозов ланчужамщан що воторемле. Республіка Саубко мен сявішка лискиш Іван Морозов дурі комін юна сивмис економіка той шуам. Сьомен мушир пергісне окмис певунджек. Ушінськ косланда мілден куртой. Абя чой да кулам денен траса я стався та ізвучісне силен інда черті. Вояскор сявішка лис республіка нінтене Морозовлен лан Мені прийшлося трьома першими секретарями працювати. Міуджа лакує медведча секретар КЕД Іван Павлович Мельников, та Спірідонов КЕД. Іван Павлович із каштила не стрьок до кивку тиш вєшка длишен. Уджа вік користь бура уджавне диш кипеттег. Вік вели да, що вони оцегвили. Для кожного з нас він був не просто товарищем по роботі, Буденний ли мы пишемся в Лине Симон у Джорд? Ну что, строк дашань вещка дышен. Кучу бать мам тоже дышен и челядь весна, сиджей сие. Мьяныш Иван Павлович великий жван у Джуджик. Ему кадрю вича дес, бытя кузыщтам, кагаясвыла. Та сентябрь тылышин пасясны ще во иван морозовлын чужан луншен кыпытгаш дашясны сыктывкарын аныштаи сылын чужанын сыктыв районын челяле гоя каникуляздури котыртасны межадор экскурсия яс. нышта лежасны унжик иван морозовлым небыг мичмыдасны сылыщ гуаланын